Makkeda anre gurutta, bennengnge narapi uleng mauli, bennengnge narapi uleng mauli, na de siseng gaga wedding massidekkang, de siseng gaga wedding mabbereang, maka alako golla sisinru, namualangngi bere-bere, mancajini tu passidekka maloppo ri olona Puang Allah Ta'ala. Semoga ketika dia pulang itu anak muda dari rumahmu 60 tahun yang lalu, ya, dia mendapatkan seorang kakek-kakek dalam keadaan kelaparan. Ya, terus masse babuana. Bahasa Ogi'na masse babuana. Bahasa Indonesianya timbul rasa ibanya. Bahasa Bulukumbana masse nyahana. Ah, orang Bulukumba. Ada orang Bulukumba di sini. Masse babuana terus. Kasihan ini anak muda, terus dia beli roti ini anak muda. Beli roti ini anak muda Ibrahim, kemudian nakasih itu anak muda. Terus dia minta kepada Allah, "Eh, Pak, makan ini." Karena dia minta dikasihani, maka anak seorang kakek-kakek dalam keadaan kelaparan bermunajat di hadapan Allah sambil berkata, "Ya Allah, pabbarakkanna, pabberena roti ya anak mudae. Mudah-mudahan kau panjangkan umurnya, engkau mudahkan segala urusannya." Arasnya Allah terbuka, doanya dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tertunda ajal karena sepotong roti. Baru sepotong roti, tertunda ajal sampai 60 tahun. Bagaimana kalau sumbang ko semeng 50 sa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim wa sadaqal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yang saya hormati, yang saya muliakan, yang saya cintai, alena beliau Ketua Pengurus Masjid Raudatut Talibin, oleh Gurutta Haji Husain Malik, di mana beliau adalah salah satu keturunan zuriyah dari Anre Gurutta Kiai Haji Abdul Malik Muhammad, sebagai salah satu, sebagai pimpinan Pondok Pesantren As'adiyah Pusat Sengkang, Kabupaten Wajo. Kepada zuriyah dan keluarga dan keturunannya, mudah-mudahan insya Allah, Allah berkahi, Allah rahmati. Dan sebagai wujud cinta kepada Anre Gurutta, usai tadi sholat maghrib, makan, kemudian kami melanjutkan ziarah makam ke Anre Gurutta di makam perkuburan Islam Lemo-Lemo kalau tidak salah. Karena kalau bukan karena anre gurutta, kalau bukan karena para alim ulama, para ustadz, ustazah, kami ini tak ada apa-apanya. Mudah-mudahan keberkahan senantiasa mendatangi untuk kita semua. Amin ya rabbal. Yang saya hormati, yang saya muliakan, mewakili alena beliau Bapak Camat yang mulai lewat benreng dari samping tadi. Kita doakan mewakili, mudah-mudahan insya Allah senantiasa berkah dan sehat selalu. Yang saya hormati, yang saya muliakan Ketua Gemantik Kecamatan Belawa yang berwarna putih, berseri-seri, janggotnya juga berwarna putih. Kita doakan mudah-mudahan sehat dan berkah selalu. Sininna tomatoakku, silessurekku, wabil khusus Ketua Panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun ini, yang sarungnya warna hijau, menandakan bahwa wujud cintanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih Pak Ketua, kami telah didampingi tadi dari solat berjamaah di Masjid Darussalam, kemudian kami diantar di tempat ini. Wabil khusus kepada seluruh ibu-ibundaku, masya Allah, wajah-wajah surga maneng tak nih ye. Amin ya rabbal. Mudah-mudahan insya Allah surga maneng. Apalagi saya lihat wajunna Muhammad kamanani warnai. Ada hitam, ada hijau, ada putih. Mudah-mudahan lunas. Lunas. Masya Allah. Alhamdulillah. Kita salawat boleh? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Masya Allah. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Salawatullah alaika. Semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya. Ya Nabi salam. Masya Allah. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Masya Allah. Salawatullah alaika. Sekali. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah. Amin. Mudah-mudahan yang baca salawat malampe umuruna. Masagena dalle'na. Mudah-mudahan anaknya mancaji pakkapala Al-Quran. Mudah-mudahan insya Allah lunas inrenna. Iyaro purae nawaja. Baik, alhamdulillah, tosukkuru si mappoji tenrigangka lao ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba engka muanne siki nawereng umuru malampe nennia tubu majappa, sehingga natopada engka siki hadere iye wennie untuk laksanakan iyaro denre peringatan maulidnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yattimpakengngi laleng asalamakeng, Nabi yajjellokengngi laleng apatiroang, sehingga riola yewe dua wanua, iyanaritu lino lettu ahera. Mudah-mudahan insya Allah de'gaga onrotta sangadinna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Maka kita laksanakan peringatan Maulid ini betul-betul karena cinta, karena korbakki tu korban tenaga, korban waktu, korban materi. Pappakeki tu biaya, ipake motoroe, engka bensinna, dipake otoe, pasti diisi Pertalite, cilla'ta. Pake to biaya. Jadi semua berkorban, betul? Jadi bukan setengah-setengah kita hadir pada malam ini. Tania setengah-setengah, karena betul-betul karena cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan segala pengorbananta, sininna engkae maneng rijama essoe, mancaji maneng appalang maraja matu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Nasaba bennengnge tania nabitta, na degaga tau sugi. Bennengnge tania nabitta, degaga pejabat. Bennengnge tania nabitta, tidak ada manusia. Tapi nasabari nabitta, laulaka, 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 lama khalaqtu lafulaka. Seandainya bukan engkau ya Rasulullah, seandainya bukan engkau ya Muhammad, maka tidak ada langit bumi beserta dengan isinya. Tapi disebabkan oleh Rasul, maka kita hadir. Disebabkan oleh Nabi Muhammad, maka pejabat hadir. Disebabkan oleh Rasulullah, maka orang kaya hadir. Maka salah satunya kita hadir dalam peringatan Maulid ini supaya muncul motivasi, supaya menjadi muhasabah diri, supaya kita lebih mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Nasaba perjuangan ini bukan hanya perjuangan sampai di dunia, tapi sampai nanti di akhirat kemudian. Allalengeng ri lebbona lino adalah allalengeng cinampe'mi. Perjalanan di dunia ini adalah perjalanan yang begitu sangat singkat. Kita akan menuju perjalanan yang begitu sangat panjang. Mabela ladde, iyanaritu perjalanan menuju kehidupan akhirat kelak. Magai hitungan dunia dengan hitungan akhirat beda. Satu hari di akhirat, hitungan dunia 1000 tahun lamanya. Kalau rata-rata umurta hanya 60 sampai 70 tahun, ternyata hitungan akhirat kurang lebih hanya 90 menit. Artinya cinampe'mi e. Nengka toha tau de nasadar, de natada, de natalinga, loi nasalai linoe. Neloki lo tega musti mateki. De'gaga napessangadi Puang Allah Ta'ala. Tau sogi mate, tau kasiasi mate, orowane mate, makkunrai mate, ustase munripi. Ini kalau macceramah. Tapi semua telah diatur dan telah ditentukan oleh Allah. Nah, intinya nasa Nabitta, meloki nasa salama, hanya dua golongan padecengi. Aga yaro? Yang pertama, perbaiki hubungan kepada Allah. Yang kedua, perbaiki hubunganta kepada manusia. Kamatoni matu essoniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, neke majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja sholat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Ada orang rajin sholat, ada orang rajin tahajud, ada orang rajin umroh, tapi bu, raja pagosip. De to gakko iye pagosip. Tidak ada jadi belawa pagosip. Siapa bilang? Maka datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar gaya-gaya. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar seremonial belaka saja. Datang peringatan Maulid bukan hanya sekedar tello na sokko. Tapi untuk bermuhasabah diri, ya Allah, berbagai macam dosa yang kami telah lakukan. lakukan. Eh Puang, egana dosa pernah kami lakukan. Satu tahun yang lalu, maulid yang lalu, sekarang maulid lagi, satu tahun bertambah secara matematik, secara hitungan hakiki, umur kita semakin berkurang. Cepat maupun lambat, jauh maupun dekat, maka semakin kita dekat untuk menghadap di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka jadikan peringatan maulid penggugur dosa-dosa. Nasaba rupa tau degaga, rupa tau degaga dosana. Engka maneng dosana tau iye. Betul? Namo ustaz e, bu. Maega dosana. Maka dimunri purata massempajang naseng Nabitta. Dimunri purata sempajang habis ke salat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kata Rasulullah, apabila dia habis salat, pura massempajang nabaca ro wekka tellu denre, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka dosa-dosanya satu tahun yang lalu nennia dosa-dosanya satu tahun yang akan datang naddampengi manenni Puang Allah Ta'ala kuritu. Amin ya rabbal. Maka beristighfar, astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Semuanya, astaghfirullah. Masya Allah. Astaghfirullah minal khataya. Maka ucapkan puraki massempajang, istighfarlah dahulu. Engka to ita pura massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Cung, langsung luttu. Langsung terbang. Mau ke mana? Tudang-tudang ko yolo. Betul? Berduduk dahulu istighfar. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Engka makkeda ustaz malampe ladde, poncoki. Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Engka si makkeda ustaz malampe mopi, poncoki si. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Engka si makkeda ustaz malampe mopi, poncoki si. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Engka si makkeda ustaz malampe mopi, wedding moro. Astaga, astaga, astaga. Degaga iyaro. Hanya sampai astaghfirullah. Ampuni kami ya Rabb. Hanya Kau yang memberikan ampunan kepada kami. Ampuni kami ya Rabb. Datang peringatan Maulid sebagai penggugur dosa-dosa yang telah lalu. Pahalanya, Pak, datang ini bermaulid luar biasa ini. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa dia melekatkan kakinya untuk mendengarkan ceramah maulid, nigi-nigi tau makka ajena marengkalinga ceramah maulid, maka seluruh materi yang dilewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, semua materi yang dilewati akan menjadi saksi nanti di akhirat kemudian. Tidak akan berhenti materi itu menjadi saksi sebelum kita diantarkan mattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Barakka'na maulie. Amin. Yang kedua kata Rasulullah, barang siapa dia duduk, nigi-nigi tau tudang marengkalinga ceramah, barang siapa dia duduk mendengarkan ceramah sampai selesai ceramah itu, maka duduk-duduknya, kata Rasulullah, lebih mulia daripada sholat sunat 100 rakaat. Ri Belawa engkana pura massempajang sunna langsung 100 rakaat. Ada mi? Masya Allah. Alhamdulillah. Tapi tidak semua. Ya tomero loe. Tapi datang peringatan Maulid, maka Allah akan berikan keberkahan yang sungguh luar biasa. Bahkan engka metto malaikat mengelilingi bumi ini, tujuh kali dia kelilingi. Semua yang dilihat oleh malaikat akan dilapor kepada Allah. Ya Allah, lapor, ada di situ perkumpulan perkumpulan. Di mana letaknya malaikatku? Di Indonesia, Puang. Tega tujunna di Indonesia? Bilang di Sulawesi Selatan, Puang. Tega tujunna di Sulawesi Selatan? Bilang di Kabupaten Wajo. Di mana letaknya Kabupaten Wajo? Di Kecamatan Belawa. Di mana letaknya di Kecamatan Belawa? Di desa Desa Lautang. Di mana letaknya di Desa Lautang? Di Dusun Lakoro. Apa dia lakukan malaikatku? Dia duduk bertasbih menyebut namamu, ya Allah. Apa nabaca malaikatku? Dia baca tadi subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Terus mellaui dua ku idi, Puang. Apa naminta malaikatku? Dia minta kepadamu, "Ya Allah, tempatkan aku ke dalam surga, karena surga itu tempat yang paling indah." Terus yang kedua, "Jangko tempatkan katanya ke dalam neraka, karena neraka tempat yang paling hina." Berkata Allah kepada malaikat, "Malaikat, jangko tinggalkan tempat itu sebelum yang datang pada malam itu kuterima doa-doanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Barakka'na mauli'e. Amin. Maka minta, "Eh Puang, punnaika lasa makasi, malasaka makkokkoe Puang, madokoka makkokkoe Puang, tapi uperrengengi Puang supaya datang peringatan Maulid. Mudah-mudahan barakka'na mauli'e mupangedda lasaku. Oh Puang, maega kasi masalaku." Nasaba riasengnge rupa tau de'gaga, rupa tau de'gaga masalana. Betul? Engka maneng masalana tauwe. Tapi menurut survei, yang paling banyak masalahnya perempuan. Menurut survei. Tanya to ya. Menurut survei, masalah yang pertama arisanna depa nenre, bu, malippuno si. Maga pi nenre, maga pi nenre. Masalah yang kedua, cicilanna depa nalunas. Masalah yang ketiga, anana melo ibotting. De to na jadi masalah, yang jadi masalah bapana elo to. Maka ya Allah, berbagai macam masalah yang aku hadapi. Maega Puang masalahku, kurangi saya punya masalah. Barakka'na peringatan Maulid. Ya Allah, jadikan anakku menjadi anak yang soleh dan salehah. Mabettai Puang, mudah-mudahan barakka'na Maulid, jadikan anakku menjadi anak yang soleh dan solehah. Ternyata peringatan Maulid maega barakka'na. Ternyata peringatan Maulid bukan hanya sekadar untuk mewujudkan cinta kepada Nabi, tetapi sebagai untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ditempatkan kita tempat yang paling tinggi, iyanaritu surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Hadirin sidang jamaah Maulid, maka kenapa mesti dilarang bermaulid? Pangkatau tu makkokkoe. Gerakan anti maulid, gerakan anti takziah, gerakan anti yasinan, gerakan anti maulid karena bid'ah, gerakan anti maulid karena neraka. Senging neraka maneng mani nabahas, de nagaga suruga, neraka, maulid, neraka, Isra Mi'raj, neraka, tapi sekalinya yalangi tello bu, napaccappui. Kenapa mesti dilarang? Apa salahnya di peringatan Maulid? Di mana letak kesalahannya? Di peringatan Maulid ada mengaji, itu mengaji baik apa tidak? Baik. Di peringatan Maulid ada ceramah, itu ceramah baik apa tidak? Baik. Di peringatan Maulid ada silaturahmi, di silaturahmi baik apa tidak? Baik. Di peringatan Maulid ada telur, itu telur baik apa tidak? Masya Allah. Apalagi? Ada hadiahnya sebentar. Masya Allah. Pak Ketua, mana hadiah utamanya? Nah, ini, subhanallah, warna biru, warna orange, warna pink, warna hijau. Ndak tahu di mana bagianku sebentar. Utiwi jokka Bulukumba. Itulah hikmahnya. Ternyata dengan peringatan Maulid, silaturahmi jalan. Di peringatan Maulid, supaya kita bina anak-anakta, generasi-generasi Islam, supaya mereka dekat dengan masjid. Masya Allah, Masjid Raudatut Talibin, cantik luar biasa. Masya Allah, baru aku lihat berwarna putih. Masya Allah, berarti wujud dan kebersihan itu adalah menjadi tolak ukur panitia dan pengurus masjid ini. Anak-anaknya, Masya Allah, Subhanallah, jago maneng. Engka toi tadi napala elongi. Engka to majjoge mi, made ussengi maccoe-coe mi. Tapi insya Allah, salah satu untuk membina anak-anak kita, Karena generasi sekarang makkokkoe, kalau bukan karena Islam, kalau mereka dengan adab, dengan akhlak, dengan Al-Quran, mau dikemanakan lagi anak-anak kita sekarang? Berbagai macam guncangan dan ujian di luar sana yang akan mempengaruhi otak-otak anak-anak kita. Iyaro riolo romai, kalau bercerita tentang narkoba, narkotika, hanya di Jakarta dan di kota-kota Makassar. Tapi sekarang bisa saja narkoba, narkotika sudah ada mi jo di Kecamatan Belawa. Bisa saja. Tapi ada yang lebih berbahaya, Bu, daripada narkoba. Apa itu? HP. Betul? Iyaro narkoba, Pak, anak-anak remaja, Pak, bahkan sampai kakek-kakek bisa pakai narkoba. Tapi kalau anak-anak sekarang, mappammula anak lolo, macca toni mang-HP. Macca ni. Nasaba iyaro emma'na, nasseleng majjallo i ana'na, HP nalangi. HP ko. Betul? Ternyata itu mampu merusak otak anak-anak kita, Bu. Pekkogani pale carana, Ustaz? Maka paling utama didik anatta dalam bentuk agama, paling bagus pattama yolo TK TPA, atau kasih masuk di MIN, kasih masuk di MTS, atau kasih masuk di pondok pesantren. Itu yang bagus dan lebih utama. Coba maki, kalau di pesantren mana bisa main HP? Nah, utanaiki yolo, kira-kira ilmu apa yang bisa menghentikan anatta main HP? Ilmu apa, Bu? Sanro. De' namampang. Betul? Sappam, tidak jadi. Cao sappangnge. Indo'na lo macciangngi, de' nulle pa indo'na mang-HP to. Kalau saya dididik anatta dengan Al-Quran, dididik mereka dengan agama, dididik mereka mulai dari saat ini, dididik mereka dengan Al-Quran, maka insya Allah akan menjadi cerminan nanti di akhirat kemudian. Kadang penganga maraja, minta maaf ka Bapak Ibu. Kadang ada orang tua baru merasa bangga orang tuanya kalau ada anaknya jadi pejabat. Tidak dilarang jadi pejabat, tidak. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi anggota dewan. Tidak dilarang jadi anggota dewan, tidak. Kadang ada orang tua baru merasa bangga kalau ada anaknya jadi bupati. Tidak dilarang jadi bupati. Tapi bagusnya berbangga juga dan bersyukur juga narekko engka anatta macca baca Quran, kamodal mi juga itu. Kenapa? Ketika pada ritu umpamanya disuruh anatta pergi mengaji, "Anak, pergi ko mengaji, mattama ko di TK TPA, nanapala bismillah, nanapala surah Al-Fatihah, namateki la potto matoa, mateki, kurang persiapan." Ditanya kubur, man, tidak bisa jawab. Man nabiyuka, tidak bisa jawab. Pada saat itu ada anak, dia bacakan bismillah, dia bacakan surah Al-Fatihah, makkutana Mungkar, Nakir, siapa tu mengaji di dunia? Nabilangi Nakir, anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang. Nabilang Mungkar, kalau begitu, hentikan penyiksaan. Barang pintar baca surah Al-Fatihah, baru Al-Fatihah, berhenti penyiksaan. Bagaimana kalau dia hafal Al-Quran 30 juz? Kata Ahmad bin Hambal, seandainya kau minta sama Allah, seandainya mellau ko ri Puang Allah Ta'ala, dan cuma satu permintaanmu diterima oleh Allah, kau minta sama Allah, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, karuniakan kami, ya Allah, anak yang soleh dan soleha. Barakkana sikola agamae. Itu mi, Pak, bagusnya di sikola agamae anak-anakta, supaya mereka dengan baik, hikmah dengan belajar. Jangan mengatakan sekolah anu, Ustaz, katanya mahal. Siapa bilang mahal? Justru mondok di pesantren itu, Pak, kurang bisa pengeluaran. Coba maki, Pak, bayangkan. Nah, kalau sekolah-sekolah yang lain, bensinnya saya PP 10.000. Belum pi uang makannya. Tapi de' nassempajang. Cica mi siminggu. Essona mi Juma. Terlambat mattama, magatti lesu. Cuma kita. Tapi kalau di pondok pesantren, terjamin tahajudnya, terjamin duhanya, terjamin sholat lima waktunya, pasti di masjid, mengaji 24 jam. Kalau ada anak-anakta yang mungkin kita dalam keadaan masa tua, ya turungiki iyaro anakta pura massikola agama, tidak mungkin massikola laingnge. Yang bisa mengajikan, bacakan surah Yasin kita. yang ketika menghadapi sakaratil maut, menghadapi sakaratil maut adalah anak-anak kita yang pintar mengaji. Tidak mungkin yang hanya pintar menyanyi, tapi dia bisa mengaji. Bacakan surah Yasin. Menghadapi kematian, bacakan surah Yasin. Itulah yang akan kita duppa. Nappani matu nasesse ale, narekko matoani lapong indo. Nappani nasesse ale, narekko matoani lapong ambe. Nappani melo napassikola anakna ri agamae, narekko nengkalingani anakna marengkalinga baca surah Yasin. Hadirin sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ternyata dengan memperingati maulidnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pertama wujud cinta kepada Nabi, yang kedua salah satunya untuk menjadi anak-anak kita dibina mereka untuk mencintai agama Islam. Paling tidak dia tahu sejarahnya Nabi, siapa namanya anaknya Rasulullah, siapa namanya istrinya Rasulullah, siapa namanya ayahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa nama anak pertamanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba adik-adik mana tadi yang mengaji, menyanyi? Bagaimana ni? Lesuni. Cakarudui. Mana kagak tilali cakarudu? Nah, oh, lalengi, masya Allah. Atau ini, ibu, dekat pintu. Itu yang ini dekat pintu. Adik-adik. Sini, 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 sini. Mau telur? Mau telur? Coba, coba sini, sini. Sini. Ya. Masya Allah. Sini naik, sini. Tabe panitia cabutkan telur dulu dua biji. Mohon maaf. Nah, sini mi, supaya dapat hadiahnya tawa. Sini, naik sini. Yang ini. Dua, dua, dua. Mana kasih di mi? Pegana dua ya. Mic satu. Mic. Ya. Sini. Perkenalkan dulu siapa namanya sini. Ya. Perkenalkan siapa namanya, sekolah di mana? Ya. Ya, perkenalkan siapa namata? Nama saya Fika Inaya. Sekolah di MIS As'adiyah nomor 1 Putri Belawa. Ya, kelas berapa maki sekarang? Kelas 3. Cita-citanya mau jadi apa? Dokter. Dokter, masya Allah. Amin. Yassarallah, Allah mudahkan insya Allah. Karena beliau bercita-cita jadi dokter, langsung didoakan dari saya dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Siapa nama panggilannya? Afika. Afika, Afika mau telur? Oh, mau. Saya juga mau. Nah, oke, tidak apa-apa kalau Afika mau telur, tapi jawab dulu pertanyaannya Ustadz. Boleh? Oke. Siapa nama anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pertama? Abu Qasim, masya Allah, dapat telur dua. Tepuk tangan dulu untuk Wasifah. Nah, terima kasih banyak, Nak. Mudah-mudahan cita-citanya dimudahkan oleh Allah jadi dokter, insya Allah. Mudah-mudahan ibundanya sehat, panjang umur. Ada nyi mama? Mana? Mana mama di sini? Di rumah. Oh, dega halangan ini. Bapak? Tidak ada juga. Jokka tegai? Oh, meninggal, Bapak. Ini. Sini. Meninggal. Masya Allah, subhanallah. Tuh, langsung ketua panitia yang bertindak. Kemampuan saya hanya dua telur, tapi ketua panitia bertindak, Muhammad, tellu kantong-kantong. Tawaku nakapangi Pak Ketua. Masya Allah. Oke, baik. Siapa nama panggilannya tadi? Afika. Afika. Afika, mama sudah tidak ada? Oh, bapak. Oh, bapaknya yang meninggal. Kapan bapak meninggal? 2023. Tahun 2023, berarti, oh, 1 tahun yang lalu. Afika pernah rindu sama bapak? Rindu? Kalau rindu diapa? Dipanggil bapak. Sakit bapak? Sakit. Apa doanya kedua orang tua dulu, Fika? Rabbighfirli wa liwalidayya وارحمهما كما ربياني صغيرا. Masya Allah, luar biasa. Inilah, Pak, modalnya bapak yang mungkin sementara di alam kubur, tapi karena doanya anak-anaknya mudah-mudahan diringankan di alam kubur. Tepuk tangan untuk anak-anak kita. Luar biasa. Miss As'adiyah ini membina anak-anaknya, generasinya yang sangat luar biasa. Terima kasih banyak, Nak. Duduk maki pale, karena dapat maki telur. Tepuk tangan untuk beliau. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Semuanya, salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Masya Allah. Alhamdulillah. Hadirin sidang jamaah maulid yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Ada lagi berkata, "Ustadz, kenapa dalam peringatan maulid itu selalu identik dengan telur? Kenapa mesti kita bawa telur?" Laleng atiku, paloki manre tello. Tidak mungkin tello itiwi karoma yanre. Betul? Ternyata dalam pemaknaan telur itu ada maknanya. Itu telur, Bu, di mana pun dia keluar, tega-tega messu itu telur selalu berbentuk bulat. Tidak pernah kalian lihat telur massegi eppa. Artinya apa? Dari mana pun dia keluar, apakah dari ayam, apakah dari iti, apakah dari burung-burung, itu telur selalu berbentuk bulat dan tidak pernah berubah. Memberikan isyarat kepada kita, wahai umatnya Rasulullah, kenapa mesti telur dalam peringatan Maulid? Supaya memberikan isyarat kepada kita, memberikan gambaran kepada kita, jangko cepat berubah. Dahulu anak kau masyarakat biasa, setelah jadi pejabat jangko berubah. Nak, kau dahulu hanya masyarakat biasa, setelah jadi orang kaya jangko berubah. Pabiasa ladde naseng agamae, narekko engka na cedde, biasa rupa tauwe rasa timbul kesombongannya. Dahulu masyarakat biasa, setelah sogi-sogi cedde, bu, sombongnya minta ampun. Nappai sogi-sogi cedde, amma matojoni ellonna. Apalagi nakko pakeni ulaweng, namo de mapella makkapito. Jadi biasa saja. Bu, biasa saja. Ndak usah mi terlalu gimana gitu. Betul? Pak, biasa saja. Kehidupan di dunia ini adalah merupakan titipan. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Jadi, iyamitu narekeng Puang Allah Ta'ala pappedecetta di bali bolata, pappedecetta di sikampotta, pappedecetta di bali bolata, itu yang akan menanti dan menunggu kita. Bahkan menurut pappasenna laugi, "Eh anak, ambil ko sifatnya itu garam, ala ko sifatnya ro pejje." Kenapa itu garam, anak? Itu garam masempo na maroa. Melliki 10 sebbu di pasae, bu, liwani egana. Tapi coba lihat kutu garam, anak. Biar bagaimanapun enaknya masakannya sayur, tapi narekko degaga pejjena tidak terasa tu masakan. Betul? Biar bagaimanapun enaknya masakannya konro dan coto, narekko degaga pejjena tidak terasa tu masakan. Artinya, nak, itu garam sederhana, itu garam masempo, tapi dena jaji narekko degaga pejjena. Anakku, alako sipa'na pejje, sederhana mappau, sederhana mabbicara, sederhana berkendaraan, tapi narekko de'gagaki disappaki. Engka metto tau sala de'gaga disappai, tege pongaji, tege pakketua, tege pakanu, karena kalau datang bagus perasaan. Tapi engka metto tau assalengkai bo mappakere-kereng. Hei. De to gaga to belawa mappakoro. Amin ya rabbal. Nah, datang peringatan Maulid dengan telur, mewujudkan kita untuk jangan cepat berubah. Kenapa disuruh untuk bawa telur? Untuk dianjurkan banyak sedekah. Assidekkaki namo todi cedde muna, yala barakkana supaya sedekah bisa jadi tolak bala. Diala barakkana sedekah, Allah jauhkan dari segala musibah. Diala barakkana sedekah supaya Allah kirimkan kita keberkahan hidup. Kenapa sedekah? Supaya mudah segala urusan. Aro, dengan sedekah bisa jadi tolak bala. Makkeda anre gurutta, bennengnge narapi uleng mauli, bennengnge narapi uleng mauli, na de siseng gaga wedding massidekkang, de siseng gaga wedding mabbereang, maka ala ko golla sisinru, namualangngi bere-bere, mancajini tu passidekka maloppo ri olona Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Sedekah, Bu, bisa jadi tolak bala. Kisah. Kisahnya Nabi Ibrahim alaihi salam. Tahu Nabi Ibrahim? Suatu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi seorang anak muda. Berkata ini anak muda, "Assalamualaikum Ibrahim." "Ye, waalaikumsalam. Magaki, Nak?" "Tabe Ibrahim, saya datang ini di rumahta." "Maga memengngi?" "Insya Allah minggu depan saya mau menikah, loka botting." "Namagai?" "Uduppaiki Ibrahim, datangki di pestaku untuk doakan saya, mudah-mudahan saya mendapatkan doa dari Ibrahim supaya berkah kehidupanku." Berkata Ibrahim, "Tunggu dulu, dilihat agenda." Apa di agenda apa? Masuk acaraku iya menni. Berapa kali gurutta menelpon, "Ustaz, bagaimana?" "Taja yolo hung, watoro yolo agenda." Alhamdulillah, sejak keluar saya satu maulid dari Kabupaten Bulukumba, belum pulang-pulang. Ya, besok malam saya di Kota Sengkang, lusa saya di Bone, habis itu ke Pinrang, habis itu ke Sidrap, habis itu terbang ke Sumatera. Nah, dari Sumatera terbang ke Jambi, dari Jambi keliling ke Kolaka. Mohon didoakan mudah-mudahan sehat selalu. Dari Kolaka keliling lagi di Provinsi Sulawesi Selatan. Insya Allah, mohon didoakan mudah-mudahan sehat selalu. Amin. Dilanjut ceritanya. Tunggu dulu, dilihat agendanya Ibrahim. Oh, minggu depan kosong. Berkata Ibrahim, "Minggu depan saya datang di pestamu." Berkata itu anak muda, "Insya Allah, salamakki Nabi Ibrahim. Mudah-mudahan minggu depan kita ketemu." Lisu itu anak muda. Sekalina lisu anak muda, datang lagi tamunya Ibrahim. Tamu tak diundang, memberikan salam. "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Ye, niga idi?" "Saya tamuta. Bilang tidak pernah ki baku janji." Bilang cocok mi, saya tamu tak diundang. "Niga memang iko?" Bilang saya ini malaikat menyamar sebagai manusia. Bilang malaikat siapa? Bilang saya adalah malaikat pencabut nyawa. Nama lainnya malaikat Israil. Oh, langsung maseleng Ibrahim. Baralona mate? Tidak, kata Israil, hanya ingin menyampaikan kabar kepadamu. Hanya ingin menyampaikan kabar kepadamu, Ibrahim. Apa kabarnya Israil? Ibrahim, muisseng moga anak muda tadi yang datangi ko? Kamu tahu tidak anak muda yang datangi ko tadi? Ya, dia itu seorang anak muda. Terus mau menikah minggu depan. Terus nako degaga halangan saya datang di pestanya. Berkata Israil, cocok Ibrahim, menurut catatan manusia, minggu depan loi botting, tapi ternyata catatan Allah besok tiba masa ajalnya. Langsung maseleng Ibrahim, kasi na depa napura botting. Makkeda Israil, iga suro terlambat botting. Ah, bahaya. Masih ada yang belum menikah di sini. Berkata Ibrahim, bisakah ditunda? Tunda-tunda mi dulu kasiang, apa dena maitta tuloni bottingnge. Berkata Israil, yakko elona Puang Allah Ta'ala bisa saja ditunda, tapi maunya Allah, kalau maunya manusia bisa saja ditunda, tapi maunya Allah tidak bisa ditunda. Ketika tibanya masanya ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Berkata Nabi Ibrahim, yakko parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, harga mati, sami'na wa ata'na, silakan laksanakan dan taati. Pergi malaikat Israil. Ditunggu sampai besok, tidak ada pengumuman. Ditunggu sampai asara, degaga ambulans lewat. Ditunggu sampai lusa, degaga to mate. Sampai satu minggu, jadi ini orang anak muda menikah. Sambil datang Ibrahim berikan salama, "Barakallah, barakallah, barakallah, salama, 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 salama." Sambil berkata dalam hatinya, "Magi na de'na mate iye?" Nah, menurut informasi mate. Kenapa belum mati-mati? 1 tahun belum mati-mati, 2 tahun punya anak, sampai ajalnya, sampai umurnya 60 tahun, baru mengembuskan napas terakhir. Setelah mengembuskan napas terakhir, Ibrahim ketemu kembali dengan malaikat Izrail. Berkata kepada malaikat Izrail, "Izrail, pabbelleangko. Belle-belleko." Manengka, silalo kongka langsung bilang belle-belle. "Izrail, missemmoga baru-baru yang meninggal tadi?" "Ya, dia itu anak muda yang datangi ka 60 tahun yang lalu, yang kau katakan katanya besok meninggal, tapi ternyata ajalnya sampai 60 tahun." Berkata Izrail, "Tunggu Ibrahim, kujelaskan ko. Ada kronologi kejadian sehingga terjadi seperti itu." Bahasa agamanya namanya tabayyun, bahasa gaulnya cek and recheck. Jadi, Bu, jangan cepat menjustifikasi orang. Betul? Engka tu tau, Bu, macca ladde nanilai orang lain, baru dia tidak tahu dirinya. Betul? Yakko tau nacarita nya, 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 onde, astagfirullah. Oh, nacarita maneng, anu metto, anu metto, kenapa ini? Jangki selalu cepat menilai orang lain. Berkata Ibrahim, "Izrail, muissemmoga ketika dia pulang itu anak muda dari rumahmu 60 tahun yang lalu?" "Ya." "Dia mendapatkan seorang kakek-kakek dalam keadaan kelaparan?" "Ya." "Terus masse babuana." Bahasa Ogina masse babuana, bahasa Indonesianya timbul rasa ibanya, bahasa Bulukumbana masse nyahana. Ah, orang Bulukumba. Ada orang Bulukumba di sini. Masse babuana terus. Kasihan ini anak muda, terus dia beli roti ini anak muda. Beli roti ini anak muda Ibrahim, kemudian nakasih itu anak muda. Terus dia minta kepada Allah, "Eh, Pak, makan ini." Karena dia minta dikasihani, maka anak seorang kakek-kakek dalam keadaan kelaparan bermunajat di hadapan Allah sambil berkata, "Ya Allah, pabbarakkanna, pabberena roti ya anak mudae. Mudah-mudahan kau panjangkan umurnya, engkau mudahkan segala urusannya." Arasnya Allah terbuka, doanya dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tertunda ajal karena sepotong roti. Baru sepotong roti, tertunda ajal sampai 60 tahun. Bagaimana kalau sumbang ko semeng 50 sa? Alhamdulillah. Pung, apa kebutuhannya masjid? Masih banyak, Pung. Ya, alhamdulillah. Bereno koro semmeng. Subhanallah. Dengan sedekah bisa jadi tolak bala. Dengan sedekah Allah bukakan pintu rahmat. Dengan sedekah Allah mudahkan segala urusan. Dengan sedekah bisa jadi panjang umur. Dengan sedekah Allah mudahkan segala urusan. Anak-anakta yang nakal, coba barakka. Eh Puang, pabbarakkana passedekkaku, jadikan aku menjadi anak yang soleh dan salehah. Eh Puang, malasaka makkokkoe, pabbarakkana passedekkaku, engkau sembuhkan saya punya sakit. Ya Allah, dalam rangka gunda gulana, punaika masalah, barakkanya saya punya sedekah, ya Allah, engkau kurangi saya punya masalah. Alhamdulillah. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Semuanya, Allah ya Nabi, salam. Masya Allah, ya Rabb. Pandang kami dengan pandang rasa kasih sayang. Pandang kami dengan rasa rindu. Alaika salawatullah alaika. Allah ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Egana ro passalawa pura dibaca. Egana ro pappinyameng engka ri peneddingi wennie. Nasaba engkanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya bukan Nabi Muhammad, na tidak ada di dunia ini. Seandainya bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka setiap waktu Nabi Muhammad akan hadir dalam kehidupan kita. Maka Nabitta nigi-nigi massalawa ri aleku, maka seakan-akan akan hadir di tempat itu. Kemudian saya jawab salawatnya itu. Jadi seakan-akan ketika kita memperingati Rasulullah sallallahu, maulidnya Rasulullah, seakan-akan Nabi Muhammad hadir. Seakan-akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir dan mengijabahkan semua, mendoakan semua yang hadir supaya doa-doanya dapat dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabitta akan hadir. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Pak, dia tidak hadir ketika kita dihamilkan, dia akan hadir ketika kita dilahirkan. Ketika Nabi Muhammad dia tidak akan hadir ketika dilahirkan, dia akan hadir ketika menghadapi sakaratil maut. Ketika Nabi Muhammad dia hadir ketika menghadapi sakaratul maut, dia akan hadir nanti di alam pertama, di alam kubur ketika malam pertama. Ketika Nabi Muhammad dia hadir di alam pertama, dia akan hadir nanti di padang mahsyar, akan memberikan syafaat kepada kita. Yang dicari ummati, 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 umatku, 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 idi nasappa Nabitta. Nabi Muhammad, Pak, rela kehabisan harta. Nabi Muhammad rela dia tinggalkan keluarga. Nabi Muhammad rela hancur raga dan jiwa. Yang penting selamat umatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaannya, pura moki ga uddani ku Nabitta? Pura moki ga marengerang ku Nabitta? Pura moki ga bacangi salawa esso Nabitta? Pura moki rela berkorban untuk Nabi? Yakko de, jangan salahkan kenapa masalah, kenapa urusanta selalu gagal, kenapa usahata selalu gagal, kenapa selalu ada bermasalah. Karena kita tidak pernah mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam penuh dengan salawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya semua akan bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Bu, alani pake, Pak, pake makessing. Setiap puraki massempajang subuh, baca laloi salawat Jibril. Ini salawat Jibril bisa jadi benteng, bisa jadi pengobat, bisa jadi tolak bala dengan salawat Jibril. Bagaimana cara bacanya? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 1000 kali habis salat subuh. Bu, mendaftar ya anakta P3K, PNS, daftar kuliah, mau mendaftar polisi, amalkan ini. Habis sholat subuh 1000 kali, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad 1000 kali. Bisa? Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kalau itu kita lakukan, mudah-mudahan segala doa-doa kita, insya Allah, dapat dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala hal-hal yang mungkin bisa mendatangkan musibah, mudah-mudahan Allah jauhkan dari segala bala dan musibah itu, dan insya Allah bisa menjadi tolak bala buat kita semua. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada maghfirah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Terima kasih kepada Anre Gurutta Husain Malik yang telah menghubungi saya. Alena beliau Pak Ketua Panitia, khususnya kepada ibu-ibu Majelis Taklim BKMT se-Kecamatan Belawa yang sempat hadir bersama dengan anggota. Saya bersyukur dan berbangga ketika ada ibu-ibu yang selalu meramaikan. Dan memang yang paling banyak pemecah rekor itu kalau peringatan-peringatan maulid, ceramah-ceramah maulid, selalu banyak ibu-ibu yang datang. Karena itu saya salut, karena kalau saya lihat ini, masya Allah, wajah-wajah, insya Allah, dirindukan oleh surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih bunda-bundaku, terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibu-ibu, kalau ada kenang-kenangan dari saya, ada buku yang saya tulis, namanya, judulnya Pesan Cinta Kematian. Ini bagus kita miliki ini, Bu. Kalau yang ingin berminat memiliki bukunya, ini silakan berhubungan sama panitianya. Ini judulnya Pesan Cinta Kematian. Saya ikuti, silakan ikuti juga di Instagram saya, di Facebook saya, di TikTok. Hasilnya dari penjualannya ini kami akan peruntukkan untuk pembangunan Pondok Pesantren As'adiyah Mabarakka Kabupaten Bulukumba yang sementara saya bangun juga. Hasil harganya ini masempo, hanya 50.000. Ya, insya Allah. Kalau mau berminat, silakan berhubungan sama beliau. Insya Allah, mudah-mudahan semua sedekah juga kita akan peruntukkan untuk pembangunan pondok pesantren. Kalau sudah beli, boleh saya tanda tangani, kemudian kita foto-foto gratis. Insya Allah. Terima kasih banyak, Fung, atas segala perhatianta. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saya Andi Armayadi Al-Ghifari memohon maaf, pasti banyak salah. Saya tahu orang Belawa itu adalah orang baik. Saya tahu orang Belawa itu adalah orang yang soleh dan soleha. Saya tahu orang Belawa itu identik dengan bumi Sagena. Ya, ada gurutta, ada ulama, para alim ulama muncul di Kecamatan Belawa. Makanya saya datang di Belawa ini suatu kebanggaan yang sangat luar biasa yang saya harus ekspos ke media saya. Saya datang ceramah di Kecamatan Belawa yang sudah sekian kalinya. Nah, saya ingat 2 tahun yang lalu, kemarin 1 minggu yang lalu juga di desa, ndak tahu di mana itu. Di sini juga, insya Allah, keberkahan buat kita semua. Sekian dan terima kasih. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Biarlah gurutta yang baca doa. Jangan mi saya. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.